Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saudara-saudara, berjumpa lagi kita di channel kita ini, channel Malaysian Respond. Nah, kepada sesiapa yang ngam-ngam lalu di channel ini dan tertarik dengan kontennya, silakan subscribe, mohon subscribe supaya capaian kita menjadi tambah luas dan manfaat kita boleh dimanfaatkan oleh yang lain. Okey, kalau ada yang mau share pun saya sangat galakkan ya. Okey tuan-tuan, saudara-saudara sekalian, dalam dua video yang berturut-turut sebelum ini, pertama saya telah mengemukakan bukti tentang kenapa suku kita, suku Bajau Suluk menjadi seperti ini, seperti keadaan kita sekarang ini. Buktinya ya, yang mana sejarah telah dipesongkan, dan bukti itu sudah saya jelaskan di video yang sebelum ini. Dan di video berikutnya tadi saya telah nyatakan tentang kesan daripada pemesongan sejarah tersebut yang menjadikan kita berada dalam situasi sekarang. Jadi di video yang ketiga ini, turutan daripada dua video tadi adalah solution dia, ya. Cara kita untuk memperbetulkan kembali keadaan yang diakibatkan oleh dua hal tadi, ya, oleh pemesongan sejarah tadi. Nah, jadi maksudnya secara apalah, secara ringkas, ini cara-cara kononnya untuk kita bangkitlah. Okey. Cara yang pertama adalah dengan seperti biasalah kita menumbuhkan persatuan-persatuan kita, kan? Seperti biasa, dan saya yakin sekarang di Sabah, malah di Semenanjung sendiri pun sudah ada persatuan-persatuan yang menjurus kepada penyatuan bangsa kita. Walaupun ada antara persatuan ini bertujuan untuk ekonomi, ada untuk tujuan budaya, tapi tetap kita hargai yang namanya persatuan. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, dalam membentuk persatuan seperti ini, hal pertama yang perlu kita pertimbangkan adalah matlamatnya. Nah, kita harus ingat tuan-tuan, dalam menubuhkan sebuah persatuan begini, kita harus hindarkan satu hal, ya. Tapi sebelum kita hindarkan satu hal itu, kita harus kenali dulu siapa sebenarnya musuh kita yang utama. Coba teka tuan-tuan, siapa musuh kita yang utama? Adakah pihak parti lawan? Adakah suku tertentu yang tidak suka sama kita? Adakah pertubuhan tertentu yang tidak suka sama kita? Semua salah tuan-tuan. Musuh utama kita adalah diri kita sendiri. Diri kita sendiri. Dari konteks apa? Okey, contohnya ya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tubuhkan sebuah persatuan, harus kita awasi dari terjerumus ke dalam sifat ekstrim dan asabiah yang berlebihan. Ya. Tujuan kita menubuhkan persatuan itu memang untuk menjaga kebajikan kita. Tapi pada masa yang sama, jangan disebabkan persatuan itu kita dipandang serong oleh pihak lain, kita tidak disenangi oleh pihak lain, apatah lagi pihak lain itu adalah orang yang tinggal sekelompok dengan kita. Banyak contoh-contoh yang menunjukkan pertubuhan-pertubuhan yang ekstrim itu tidak berjaya tuan-tuan. Semangat asabiah yang berlebihan terhadap bangsa itu tidak berjaya. Contoh yang pertama, kekalahan Jerman di Perang Dunia Kedua adalah kerana Hitler menerapkan sifat kearyanan, mengagungkan bangsa Aryan yang berlebihan, sehingga kan sekutu-sekutu dia yang lain jadi tidak senang, jadi gusar. Jadi Jerman telah kalah pada perang tersebut. Contoh yang pertama. Contoh kedua, di kalangan kita umat Islam, siapa yang tidak kenal dengan Salahuddin Al-Ayyubi, panglima kita di perang salib dulu? Dia berasal dari suku Kurdish. Tapi lihat nasib orang-orang Kurdish sekarang tuan-tuan. Ya, mereka cuba menubuhkan sebuah parti dan negara sendiri. Parti dia kalau tidak salah namanya PPK. Dianggotai oleh Abdullah Öcalan, tapi tidak tahu dia sekarang sudah jadi fugitif. Ya. Negara yang mereka cuba tubuhkan itu bernama Kurdistan. Berada di sempadan Iraq, Syria dan Turki. Tapi tidak pernah menjadi kenyataan. Kerana apa? Kerana mereka dibenci oleh segenap lapisan orang yang berdekatan dengan mereka, karena sifat asabiah mereka yang berlebihan. Tidak ada gunanya tuan-tuan. Sayang bangsa boleh, tapi terlalu taksub tidak boleh. Dalam hal ini tuan-tuan, kita kena rujuk kembali kepada rujukan yang paling agung, yaitu Al-Quran. Dalam Al-Quran sudah ditulis dalam surah Al-Hujurat ayat 13, terjemahannya ya tuan-tuan ya. Maka kami menciptakan manusia dari kalangan lelaki dan perempuan dan dari kalangan berbilang-bilang bangsa agar mereka saling mengenali. Nah, ingat tuan-tuan, ini panduan dari Al-Quran. Bangsa tetap bangsa, tapi di atas bangsa masih ada agama yang lebih mulia untuk kita perjuangkan. Jadi ingat ya, hal pertama dalam kita menubuhkan sebuah persatuan yang menguatkan diri kita adalah dengan mengelakkan sifat ekstrim dan asabiah, taksub yang berlebihan kepada bangsa itu atau suku kita. Ingat tuan-tuan, kita tinggal di Malaysia, negara berbilang kaum, negara yang majmuk. Malah di negeri Sabah sendiri negara majmuk. Dulu di negeri Sabah saya faham,
Ada persatuan-persatuan yang ditubuhkan khusus untuk membenci kelompok tertentu. Kemana persatuan itu sekarang? Ada parti yang begitu. Sekarang tengok parti itu jadi apa? Jadi parti tempelan orang cakap. Okey. Itu tentang sifat ataupun sifat dalaman. Luaran, bagaimana kita bangkit? Hal pertama yang harus kita lihat, tuan-tuan, adalah jati diri kita. Dan dalam konteks jati diri, hal pertama yang harus kita pertimbangkan adalah bahasa dan budaya kita. Tuan-tuan dan puan-puan, kedua-dua bajau dan suluk ini saya peringatkan ya. Ini adalah ketakutan saya daripada dulu. Saya meramalkan dulu, sekarang tahun 2020, mungkin 50 tahun dari sekarang menjelang 2070 hal ini terjadi. Tapi melihat kepada perkembangan yang ada sekarang, ketakutan saya makin besar. Kerana saya ramalkan pada tahun 2040 ya, menjelang tahun 2040, berkemungkinan bahasa yang kita sayangi ini akan pupus. Kedua-duanya, bajau dan suluk. Atas faktor-faktor apa, tuan-tuan? Anak-anak kita sudah belajar di sekolah kebangsaan atau sekolah-sekolah lain. Ada yang sudah melanjutkan kaki ke Menara Gading, ya. Jadi di sana komunikasi itu sudah bukan lagi menggunakan bahasa ibunda. Malahan di rumah kita sendiri pun sudah mulai terkikisnya sifat menggunakan bahasa sesama sendiri. Mungkin buat orang-orang yang lahir dari tahun-tahun terdahulu sampai ke tahun 80, lidah itu masih tidak lembang orang cakap untuk bercakap atau bertutur dalam bahasa sendiri. Tapi yang lahir selepas tahun 80 sudah lebih cenderung menggunakan bahasa Malaysia berbanding dengan bahasa ibunda. Nah, tuan-tuan, dalam hal ini sebenarnya dulu saya pernah menginisiatifkan mengarang kamus, ya. Karena untuk menjaga bahasa, hal pertama yang harus kita buat adalah membuat kamus. Dan setakat ini saya kurang pasti tentang bahagian suluk atau tausuk, tapi untuk bahasa bajau atau sinama belum ada naskah atau kamus yang menghimpunkan. Apatah lagi dengan standard bahasa kita yang berpecah-pecah ikut suku, ya. Kalau bahasa tausuk mungkin agak senang sedikit kerana dia satu, hampir semua memahami dengan aksen ataupun dialek itu sendiri. Tapi untuk bahasa sama, kalau tidak dihimpunkan sekarang agak susah. Jadi ingat ya, kedua-dua suku bajau suluk, kamus ataupun himpunan untuk menyelamatkan bahasa itu perlu ada, ya. Begitu juga dengan budaya, ya. Janganlah kita malu menyanyi lagu leleng atau menari igal-igal, menari daling, menari kisah atau tenis, lugu semua. Itu semua milik kita yang maha agung, tuan-tuan, yang harus kita pertahankan, ya. Jadi ingat, ada dua. Pertama, kalau dalam membuat persatuan, kita jangan terlalu taksub. Kita tinggal di negeri yang harmoni, jadi tidak salah untuk kita berasimilasi. Cuba bayangkan, tuan-tuan, kau terlampau taksub dengan bangsa kau, tiba-tiba kau terkawin bangsa lain. Tak masalah ke itu? Okey. Kedua tadi, himpunkan kekuatan kita dari segi jati diri, iaitu pertahankan tradisi kita, bahasa kita, budaya kita. Cuma dua, tidak banyak untuk kita apakan. Jadi ini bukan wasiat, tuan-tuan. Saya bukan orang bijak pandai, tapi saya dapatkan hal ini dari pengalaman saya sendiri. Cuba lihat, tuan-tuan. Tadi ada juga dua orang tadi, dia message saya dari Messenger. Dia cakap, tipulah kalau kau tidak tengok teks. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau mata saya begitu-begitu sebab saya buat live dalam kereta. Lillahi ta'ala, saya bersumpah atas 30 juz Quran, tidak ada sebarang kertas di sini. Yang ada cuma rontek, ya. Cuba lihat, tidak ada, tuan-tuan. Saya berani mengatakan, saya dengan kereta, dengan handphone buruk saya ini saja, ya. Mungkin saya lah YouTuber yang paling miskin sekali, tuan-tuan dan puan-puan. Tapi tidak apa, saya tidak merayu hal itu. Kita usaha sama-sama. Ingat ya, dua. Pertama, buat persatuan tapi jangan taksub. Kedua, kekalkan tradisi, pelihara dengan baik. Karena kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, bila lagi? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maju bersama.